naon teh budak teh lompatan. Di berita new normal. Hah? New normal. Kunaon itu? Di berita. Oh yang apa namanya normal Udin? Ya, yang apanya normal? Enak ya lamun Udin mah kenal. Kita new era ngaranna. Nah, berarti udah makin new era. Nah, lamun Udin ngopi ya. Bapak Udin sok kopi kan? Kita nyuruput ngaranna, nyuruput. Lamun Udin ya, lupat mabuk. Kita nyungsep ngaranna. Nah, Udin lupat ya bancangku. Nabrak, kita nyuruduk ngaranna, nyuruduk, nyuruduk. Namun Udin nyari hate, kita nyokit karena namun Udin lupat gancang, kita ngarana nyuruntul. Nyawa karena seporok mah, kita nyusu, ya Din, nyusu, karena seporok, kumah jawab ngomong nyusu. Nah, namun di Udin di bumi aya tamu, kudu nyuguhan. Mana? Nyuguhan. Udin bebersih eta karena nyuci ngaranna. Tah baju Udin ya tingali blok ieu. Udin dicuci eta. Nyusut ngaranna eta, nyusut, non? Nyusut. Nyu. Tah. Eta ngaranna nyiwit. Nyiwit. Tah eta ngaranna nyiwit. Tah lamun Udin teh gaduh artus ya. Nyuhunkeun. Udin boga otak tuh Udin. Nah, Udin nih tadi ya, Udin boga otak. Kudu nyumput Udin. Nyumput, heeh. Nah, Udin minta duit ka kolot. Nyusalah eta. Yang lu satu Udin minta duit. Tah eta nyusalah ngaranna. Emang jam lina gitu. Yang beli daun merah lah. Jadi. Ketemu loncat dari lantai. Nyumodar lah. Modal. Nya atuh modar.